L'Indonésie. Un pays archipel de plus de 17 000 îles, avec une population d'environ 270 millions d'habitants. Le pays comporte des centaines de groupes ethniques, de cultures, de langues et de religions. La faune et la flore en Indonésie est peut-être la plus riche et la plus diverse au monde. On peut encore trouver dans certaines régions de cette vaste nation des éléphants d'Asie, des orang-outans, des léopards, des ours et des espèces endémiques telles que des rhinocéros de Java, des tigres de Sumatra et des dragons de Komodo. La flore indonésienne est également l'une des plus riches et diverses au monde. Un peu plus de la moitié du pays est toujours recouverte par la forêt vierge, ce qui représente environ 8% de la forêt vierge qui subsiste sur la planète. Karena pertama, seperti kita lihat di sekeliling kita, ini adalah hutan rawa gambut, salah satu yang terbesar, ekosistem rawa gambut terbesar di Indonesia yang fungsinya luar biasa untuk menyerap karbon dan dalam krisis iklim saat ini sangat penting untuk mempertahankan keberadaannya. Kedua, dia adalah merupakan habitat orangutan. Dan juga bagi EIA ini merupakan tempat pertama kali EIA dan juga Telapak memulai kampanye illegal logging. Après une crise économique majeure, Haji Mohamed Suharto, le dictateur de plus de 30 ans, est obligé de démissionner. Pendant des décennies, le très lucratif secteur de l'abattage de bois en Indonésie était contrôlé par Suharto et sa clique. La fortune personnelle du dictateur est estimée à environ 38 milliards de dollars américains. Presque du jour au lendemain, la poigne de fer du gouvernement central sur le pays disparaît. The fall of Suharto had created chaos. There was a power vacuum as the highly centralized military Javanese dictatorship fell apart with all the very, very hierarchical systems controlled from Java out right across the archipelago. All of that was starting to unravel, and there was burgeoning corruption at multiple levels. El Niño cause l'un des pires feux de forêt jamais vus en Indonésie. Des millions d'hectares de forêts vierges sont détruits. Alarmée par certains rapports qu'elle reçoit, une petite équipe d'activistes britanniques de l'EIA commence une enquête sur les faits. We went over to Borneo and we were trying to find out what was really going on. There was an El Nino going on, there were fires everywhere, we knew this, but why and what was happening and what was being done about it. And we drove sometimes for hours across an area that had been thick forest and was now just a mess. It was black, it was dark, you actually felt it as you went through it. It was devoid of any life. Environmental Investigation Agency est une ONG basée à Londres. Sa mission est de protéger, respecter et célébrer le monde naturel pour le bien commun. L'EIA a pour outil l'usage de la vidéo pour les investigations et des campagnes pour poursuivre ses objectifs. Les incendies de forêt continuent de plus belle.
des millions d'hectares en plus sont détruits. L'impact sur la population et la nature est immense. We talked to people about the wildlife in the area, of which there wasn't any anymore because it had been burnt out. But they told us of stories of orangutans, for instance, that would be racing away from the fires to try and escape. And the area is littered with water and rivers and canals too that have been built. And if a orangutan comes against water, it can't swim. And so the orangutans were just being burnt to death. And the people there, the Dayaks, they felt it was the heart of the place had gone, the soul of the place had gone. À Londres, l'EIA publie son premier rapport sur la crise des forêts en Indonésie. The Politics of Extinction souligne à quel point la corruption, le népotisme, le manque de gouvernance, le prix élevé du bois et la soif de terre pour les plantations d'huile de palme ont tous contribué à la destruction accélérée des forêts survivantes d'Indonésie, ainsi que la diminution radicale de l'habitat naturel du pays. Putting out our report at the time, The Politics of Extinction, was really more of a response than an actual decision. Once we'd published our report, we took stock again. It had been a good scoping trip. We'd learnt a lot. We got a good feel for how we might be able to operate in Indonesia. Auparavant, en 1967, Suharto avait fait passer une loi qui transférait le contrôle de la plupart des terres du pays à l'État. I arrived in Indonesia 6 months after Suharto fell. The government of Indonesia invited the UK government to work with it to see what could be done to sort out the problems in the forest sector. Utilisant les feux de forêt comme alibi, les gangs criminels et les trafiquants de bois s'installent dans de nombreux parcs nationaux du pays. Ces parcs, protégés par le régime de Suharto, sont des lieux d'une grande beauté, biodiversité et stratégiques pour l'environnement. La plupart d'entre eux sont des forêts primaires, abondant de bois durs et abritant une grande nature sauvage. Les forêts primaires, également appelées forêts primitives, vierges ou de vieux peuplements, reproduisent naturellement les anciennes forêts et les espèces d'arbres natives. Elles possèdent des caractéristiques uniques en termes écologiques et subissent peu d'impact ou d'activité humaine. We were looking by then for a partner, and we felt also that we'd met in Telapak, an organization that had not just the same ideas in terms of what could go forward, but that we could help with the investigative side and they could help us with understanding how to move forward within Indonesia. Ayo jalan bareng, kerja bareng, seru-seru. Kupikir itu yang satu-satunya. Alasan kedua adalah alasan yang misalnya memang kejahatan kehutanan, penghancuran hutan yang terjadi itu rasanya Telapak dan EIA bisa berbuat sesuatu. Jadi kami beruntung lah Telapak ya yang baru mulai belum tahu apa-apa gitu kan. Terus ketemu, terus memperoleh ilmu, memperoleh cara pandang, cara lihat dan cara kerja, keterampilan yang sangat tajam itu. Telapak a été fondé à Bogor, près de Jakarta, au milieu des années 90, par un groupe d'étudiants liés à l'environnement. Le nom se traduit du bahasa par « empreinte de pas ». Le but de l'ONG est de défendre une organisation juste et viable des ressources naturelles en Indonésie, ainsi que de créer et maintenir un réseau national de personnes agissant pour l'environnement. We decided rather to go for everything, we would focus on one thing, and that was illegal logging. Telapak has some good up-to-date information about the situation on the ground in central Kalimantan, where this national park called Tanjung Puting, we'd heard was being heavily logged. And the reason we were interested in Tanjung Puting is it was a globally famous nature reserve, and it had a very famous population of orangutans. And we felt that if logging could be so brazen in a place like that, then Indonesia's forests would be lost. La plupart de l'année suivante, des équipes communes à l'EIA et Telapak enquêtent sur les crimes forestiers en Indonésie. Elles se concentrent sur les parcs nationaux de Bornéo et Sumatra.
les équipes se servent des nouvelles méthodes de l'EIA. L'enquête vidéo. Le nouveau format de caméscope DV de Sony est un saut technologique et bouleverse l'industrie. C'est petit, solide, facile à utiliser et devient une arme de choix dans le combat pour sauver les forêts d'Indonésie. Jadi, yang pertama-tama ngajari cara memotret dan memvideokan itu Dave tuh. Jadi di telapak kantor telapak yang lama ada sofa merah itu kan. Dave duduk di sini, saya duduk di sini, terus ini kamera. Nah, sedangkan tentang teknis kamera itu hanya dikasih tahu, oh ini cekrek. Yang lain-lainnya saya hanya nggak ada yang perlu ingat itu. Jadi intinya kan apa intinya ya? Kalau video intinya jangan goyang-goyang gitu doang. Salah. Ketika kita tidak dapat mengendalikan, baik dengan regulasi maupun dengan aparat keamanan dalam hal ini polisi dan polisi kehutanan, maka pelibatan civil society, masyarakat dimungkinkan. Une des premières explorations communes est le parc national de Tanjung Puting, au sud de Bornéo. Investigators found illegal logging in every part of the park. The area has been divided up by illegal loggers, and even trucks are used on roads built by loggers within the park boundaries. Logging rails, used to move the logs out, were discovered throughout the area. Piles of valuable ramen logs are stored along the river, and logging camps litter the riverbank. At the mouth of the river, in full view of the authorities, logs are loaded onto large steel barges. The kingpin in these activities is timber baron Abdul Rasit, who owns factories on the nearby Arut River and has close links with the military and police. Mr. Rasit's nephew, Sugianto, showed one of the factories to EIA and Telapak investigators who were posing as businessmen. Part of the Tanjung Lingga company group, this ramen factory loads unmarked ramen from rafts, dries it in drying rooms and processes it into mouldings and blinds for export to Hong Kong, Singapore, Taiwan and the USA. Continuant leur enquête de terrain, l'équipe se rend vers l'écosystème Leuser, au nord de Sumatra. EIA and Telapak investigators followed illegal loggers into the national park and filmed them preparing their logging camp. Loggers are paid a few dollars per day by the sawmill owners and are supplied the chainsaw and a repayable loan which binds them to these powerful businessmen. Investigators followed logging trucks to the local sawmills. It's the big men that have to be gone after. That's the sawmill owners, the people that own the factories, and those people within the authorities, the military, the police, the forest department, who are also making money out of this. Le travail de l'EIA et Telapak continue à se faire remarquer. I bumped into Dave Curry in a very remote area of forests in Aceh with his Indonesian colleagues and thought, you know, this must be one of the few organizations, international organizations, in partnership with Indonesian groups who was really documenting what was really happening in places where, you know, few people were going. EIA was willing to get its boots dirty, get off the beaten track. This area has the highest density of orangutans anywhere in the world. The Final Cut est inauguré à une conférence de presse à Jakarta. Le rapport et la vidéo d'enquête qui l'accompagnent stupéfient toutes les personnes présentes et le pays tout entier. The report was very hard-hitting, it named names, it did all this kind of stuff. Now, they'd never seen that kind of press conference ever before in Indonesia. Remember, it had been a dictatorship.
there was oppression about all of that. This was the first time an environmental group had come and given this kind of presentation with the evidence, with the photos, with the video, with the names. And it was so well attended. We had CNN, we had BBC, we had Reuters, we had all the big internationals were there, but the locals were there too. I was sitting at the back, and Indonesians were, I think, gobsmacked. They had come out of a 30-year dictatorship where the press had been constrained. You only saw state-controlled TV. So a lot of people, certainly those living in the city of Jakarta on Java, had no idea of what was going down in their forests. And they were not used to frank, open conversation and expose of things. And it had a huge impact on them. I think that was the beginning of a sort of real awakening of some kind of environmental awareness, but also a sense that this was their resource and it had been stolen from them. It was a good time for us to be bringing in our call for action to the government, and we made it very clear that if you can't take action in Tanjung Puting, then you can't save any forest in Indonesia, because Tanjung Puting was so well known and it was so brazen what was going on. It was just outright robbery. Kami kontak pertama kali dengan EIA ya Telapak ketika menyajikan film yang termasuk berani. Désormais reconnus comme des interlocuteurs sérieux et crédibles, l'EIA et Telapak décident de poursuivre leur partenariat. So the final cut opened doors for us. Telapak and EIA were taken seriously now, were people that knew about these issues. We could talk to diplomatic missions, we could talk to other NGOs, we could talk to the media. We were a serious part of the game, if you like. Encouragé par une société civile émergente en Indonésie, le gouvernement accepte un dialogue bilatéral avec la Grande-Bretagne en vue de combattre l'abattage illégal. Lalu dari David, ya saya ingat, saya lupa namanya, oke kita kembangkan proyek kerjasama. Lebih baik kita melakukan kerjasama daripada saling mencela. Plusieurs ONG, récemment constituées partout en Indonésie, contactent l'EIA et Telapak, demandant à être formés sur leurs méthodes d'enquête de terrain. We realized that the training that we could give to groups all around the country would motivate them, would mobilize them in their own way, for their own issues, for a long time to come. And so it occurred to us really that the UK government would be get good value for money, if you like, if we were to support EIA to train up, 40, 50 or more Indonesians to use video cameras in their investigations, be able to date and spatially locate the film so that it could be used as evidence, not just in exposés and in greater transparency, the reports that EIA are doing, but for evidence that could be used in legal processes. L'EIA et Telapak développent une série de formations de base sur le terrain. We sort of go out to the regions and bring together 10 or 15 local NGOs, and we show them basic use of photography and film and some undercover techniques and safety and security, which would embolden them and give them the skills they needed to start campaigning against illegal logging in their areas. And because Telapak had such a fantastic network of people over the country, it was going to prove over the years to come a vital part of information coming in, photographs coming in, video coming in. Les 8 années suivantes, l'EIA et Telapak proposent des ateliers similaires et plus avancés à travers le pays. It wasn't just about learning how to use a camera.
It had opened up all kinds of possibilities in the minds of the youth participants in these workshops about what they could do with their lives. Dan beberapa organisasi terutama yang memang menunjukkan minat dan kapasitas untuk menjadi semacam service provider, EIA dan Telapak kemudian memberikan pelatihan lanjutan yaitu berupa pelatihan editing. Sehingga mereka bisa mengemas informasi-informasi dan bukti-bukti yang mereka peroleh dari investigasi lapangan mereka menjadi produk kampanye yang bisa dilakukan untuk kampanye mereka di tingkat daerah ataupun nasional ataupun internasional sebetulnya. Toute l'année suivante, l'EIA et Telapak envoient des équipes d'enquêteurs à travers des séjours de reconnaissance à Sumatra et Bornéo. Leur mission est de recueillir des preuves vidéo de ce trafic illégal de bois qui devient alarmant dans les parcs nationaux du pays. Une équipe retourne à Tanjung Puting pour voir si les coupes illégales ont cessé ou diminué dans le parc national, depuis la sortie de The Final Cut. Au moment où leur enquête s'achève, un événement survient. Kemudian kami berpikir kita perlu informasi dari tangan pertama dari sasaran investigasi utama itu yaitu Tanjung Liga Group, Rasid dan organisasinya atau grupnya lah gitu. Jadi kemudian kami untuk mengunjungi sawmillnya. Going to Java? Rui and I both made calls, me to London to say we were going to go and meet them. And he rang the office in Bogor with Telapak. And we got into this Jeep, the doors locked, and off we went. And we ended up at the Tanjung Linga office. Berhenti di depan, terus masuk, ada tangga naik ke lantai 2. Jadi kami ke lantai 2 dan kemudian disuruh masuk ke ruangan di situ. Ternyata itu ruangan kerja Sugianto. Dan disitulah tiba-tiba kami tahu bahwa kami bukan akan berbincang-bincang atau interview atau apa, tapi justru disekap. Dan the minute he saw Rui, he went ballistic. He went absolutely ballistic, and said, "You lied. You came into my warehouse. You did this. You did that." The whole thing really started to escalate. I mean, it just went from walking in the room to zip. There was a lot of violence. Rui was punched and hit. There was a lot of shouting and screaming. Ya, dipukuli, barang-barang direbut, dirampas segala macam ya. Jadi itu dipukul dan diinjak berapa kali, ditodong gitu. The moment I really thought we were in real trouble was when Sugianto picked up his pistol and he slammed it down on the desk in front of us. And he said something like, "I can kill you now, and me, I will just go to jail, but I'll be alive," or something like that. And, you know, by this stage, I was really, I won't lie, I was absolutely terrified. Nah, di situ ada perasaan, inilah akhirnya hidupku gitu kan, semacam itu. Tapi mungkin hanya sedetik, 2 detik. Mereka merasa menguasai seluruh aparat ya. Polisi, tentara, pemerintahan itu berada di bawah kekuasaan, di bawah kendali mereka.
Jadi mereka kita suruh polisi untuk sidik untuk proses mereka biar mereka di penjara gitu-gitu ya. I do remember being marched down the stairs, really relieved that we were out of that room, not quite sure now we were in the hands of the police whether that was a good or a bad thing. And they had a flatbed police truck and they put us on the back of that. And I was very scared then because I thought someone might shoot us or kill us on the way. Yang datang dan membawa kami itu dari reserse. Tapi ternyata syukurlah bahwa meskipun nampaknya pada saat itu semua sudah dikuasai dan dikendalikan oleh mereka, oleh grup ini, tapi ada sekelompok kecil polisi ini, unit reserse ini, yang tidak berada di bawah, mungkin tidak mau tunduk pada keinginan, kehendak, perintah dari grup ini. Jadi mereka justru bukannya memproses kami dan menahan kami gitu ya, justru malah melindungi kami di situ. Yang pertama saya telepon adalah Minang ya, jadi mungkin waktu itu protokolnya memang begitu, jadi kontak poinnya gitu saya kemudian kasih tahu Minang. Terus kemudian komunikasi rutin bisa terjalin sehingga bisa share cerita, laporkan apa yang terjadi dan teman-teman di Bogor di banyak tempat kemudian bisa merencanakan dan melakukan apa-apa yang untuk penyelamatan atau evakuasi. Mungkin ketahuan bahwa bukannya kami disiksa di polisi, malah dilindungi di polisi, maka kantor polisi itu kemudian dikepung oleh preman-preman, oleh massa banyak sekali dengan bersenjata dan lain-lain mengepung kantor itu. On the second day, when Sugianto's lawyers came with a film crew from a television station, we realized then what it was that they wanted from us. They wanted me to go on television with Rui and say that we had lied and that the final cut was all lies and we'd made it up. And that, in fact, Tanjung Linga wasn't doing any of these things. Now that I knew what they wanted, I knew I wasn't going to give it to them. And what we did was, I told them that I was not in a position to make a statement like that without permission from my board. And they bought it. And so that was when it started to, I realized we may be able to get out of this. Selama 3 hari, jadi kami nggak bisa keluar dan polisi-polisi itu juga nggak bisa keluar. Jadi itu situasinya yang terjadi. And the situation has deteriorated again. The police are arming themselves with rifles. Jadi disimpan di situ di ruang kepala reserse. Kalau mau ke toilet misalnya, itu ada polisi atau petugas yang bawa senjata, nganterin sampai ke pintu gitu-gitu. Jadi waktu itu emang sangat We've just been told that they are going to mobilize the Navy and military troops in order to help get us out. Kantor polisi itu kemudian dikepung oleh preman-preman, oleh massa banyak sekali dengan bersenjata dan lain-lain mengepung kantor itu. The next day, when we were told to sit in a certain place within the room that we were being held. And the next thing I know is we're being taken out of the room with bodyguards and guns and rifles around us. And we get into a jeep, and that jeep then goes to the airport. We got to the airport, and there were a lot of people standing alongside the runway, and there was the sight of this wonderful little plane. And we said goodbye, we got on the plane and we got out of there. It wasn't until afterwards that we realized exactly what was going on behind the scenes and how many people were really doing so much to get us out and to save our lives.
Alors que le nouveau président indonésien commence son mandat, il prend la décision de donner des pouvoirs substantiels aux régions. Unfortunately, decentralization made the work of the Ministry of Forestry and the Ministry of Environment and our own work a lot harder. Saya sudah bilang tadi ya, korupsi itu ada di mana-mana, nepotisme, kolusi gitu ya, pelanggaran hukum dibiarkan, sehingga otonomi daerah ini alih-alih bisa menjadi perbaikan, tapi yang terjadi adalah semakin merebaknya KKN ini, praktek KKN ini bahkan sampai di level yang paling rendah gitu, sehingga kita tadinya punya raja-raja koruptor cuma ada di Jakarta, tapi sekarang hampir di setiap provinsi, kabupaten ada. CITES est un traité international signé par la plupart des gouvernements de la planète. Son but est de prévenir l'extinction des espèces animales et végétales menacées par le commerce. Karena itu salah satu alat kita untuk melindungi, salah satu konservasi jenis-jenis yang sudah mulai punah. Karena itu diakui secara internasional dan diverifikasi. Ada forumnya di internasional ya, itu. Dan kita juga harus memberikan laporan. Jadi bagus. Les ONG ont un rendez-vous pour rencontrer le nouveau ministre de la Forêt. He was running late, and suddenly he came out of his office, realized we were there, and he basically said, "Walk with me, Faith. Walk and talk. Tell me what is it. What do you need?" By the time we got into the lift and downstairs, his car was waiting, and I hadn't quite got to my point. And so we jumped in the car. My colleague was in the front. I wanted a commitment from him that he would unilaterally list Ramin on CITES Appendix 3. And I explained to him, by doing this, there would be some oversight, there'd be some regulation, there'd be something there that would exist to be able to try and control this hemorrhaging of this valuable timber from the park. And he agreed. I realized then I needed more than just his word. I rummaged around in my handbag and I found this napkin and a ballpoint pen, and I got it out and I got him to sign to that commitment. I was thrilled. We got to his appointment. I got out of the car and that was it. It was job done. Le gouvernement annonce un moratorium sur la coupe de bois de Ramin. Et quelques mois plus tard, conformément à l'accord du ministère, le gouvernement indonésien liste le bois de Ramin sur l'annexe 3 de CITES. Le gouvernement malaisien réplique en soumettant des réserves. Une réserve est un mécanisme de CITES autorisant un État membre à ne pas donner suite à tout ou partie de la liste de l'annexe 3. Le ramin est un arbre qui pousse sur les forêts marécageuses costales de Bornéo, Sumatra et la péninsule de Malaisie. Depuis les années 60, l'industrie du bois de construction malaisien est basée sur la coupe et la transformation du bois de ramin, un bois dur et blond. Le ravitaillement annuel en ramin depuis la Malaisie a chuté d'environ 80% dans les 10 dernières années. Malgré cela, les exports en bois de ramin depuis la Malaisie, aussi bien le bois coupé que les produits dérivés, a augmenté significativement dans les 2 dernières années. Of course, they suddenly had a good supply of cheap, illegal timber coming across from neighbouring Indonesia. By 2001, we were very keen to follow the trail, the Ramin trail, you might call it, for the Ramin that's been illegally logged in Indonesia. We knew a lot of that was being smuggled into neighbouring Malaysia. Malaysia had a very big timber industry, and Ramin was a key species in that. So we decided to start looking at the supply chain and the smuggling routes that Ramin was taking to get from Indonesia to Malaysia. Après 18 mois d'enquête et des mois pour rassembler les informations, l'EIA et Telapak publient un rapport approfondi. On just one day, EIA and Telapak investigators witnessed more than 30 Indonesian vessels carrying illegal logs arriving in the port of Muar in Malaysia. The boats were seen passing a police post and stopping at a customs jetty.
once again showing official complicity. In Batu Pahat, EIA and Telapak investigators found ramen logs which had recently been imported from Sumatra in Indonesia. Such trade is illegal under the CITES listing and illustrates that Malaysia continues to flout its international obligations. The scale was just mind-blowing in a way, and it was all being done in the open. There was no attempt to be clandestine, which shows that the Malaysian authorities weren't willing to act on this because their businesses were profiting from the destruction of neighbouring Indonesia's forests. Given the fact that CITES had just listed Indonesian ramen on CITES Appendix 3, and we were actually completely shocked at the fact that nothing had changed. But also in terms of economics, this sudden glut of ramen that was being smuggled via Malaysia was depressing the price on the international market because it's simple oversupply. En partie, grâce au travail de l'EIA, de Telapak et d'autres ONG, certains gouvernements autour du monde ont commencé à se rendre compte de la sérieuse explosion des activités illégales sur le bois et de la destruction des forêts de la planète. At the time, the World Bank were organising a whole series of, rather staid technocratic meetings on forest law enforcement. And I thought, this is an opportunity, to really, if we could jump on these, get hold of the agenda, we could change these into real game-changing dialogues and discussions with the real actors. Together with the Americans, I have to say, we managed to add the word governance, forest law enforcement governance, to the title. La conférence ministérielle de l'Asie de l'Est au sujet de l'application et la gouvernance de la loi forestière s'ouvre à Bali. Organisée par le gouvernement indonésien et la Banque mondiale, et en partie financée par la DFID et USAID, 150 délégués de 20 pays assistent à la conférence. Ils représentent des ONG, des gouvernements, des agences de l'ONU et le secteur privé. C'est le théâtre parfait pour un changement profond. And we managed to get high-level segment where consumer countries like the UK and the US and Europe would send high-level representation because we reckon we were part of the problem, as well as top-level government officials from Indonesia, from China, and to have a large participation of civil society organizations. Les délégués sont réunis pour quelques jours de discussions et de débats sur le futur des forêts survivantes de l'Asie du Sud-Est. So at the end of the first day, we were all hanging out and swimming. Some people were having drinks at the bar, and there were televisions around the place. And we suddenly realized that there was something extraordinary happening. And suddenly on the TV screens, we witnessed what people all over the world were witnessing, which was the Twin Towers coming down. It was 9/11. And we were shocked, absolutely shocked. Quasi immédiatement, la police indonésienne arrive. Ils encerclent et verrouillent l'hôtel où se déroule la conférence afin de protéger les délégués à l'intérieur. And so at that moment, it was decided that the high-level segment would be pulled forward, we would shorten the conference, but that no one would abandon the conference. Indeed, none of us were able to leave the hotel anyway for the next 24 hours, and so the conference carried on. Dans l'état d'esprit d'une unité globale, tous sauf un des pays participants, la Chine incluse, ont signé une déclaration d'engagement et d'intention sur l'application de la loi sur les forêts et leur gouvernance. Cela s'appelle désormais FLEG. La Malaisie refuse de signer. So the conference went way beyond trees. It was to actually address the core issues of corruption, land rights, tenure. It was looking at illegal trade, illegal logging, but it went way beyond the trees. And that was really significant. By having these issues out in the open, we are actually getting governments to acknowledge that there was a problem in the first place. 2 mois après, le gouvernement indonésien fait passer une interdiction de l'export de rondins. À partir de ce moment, seulement le bois scié
ou transformée, peut être exportée du pays. This was definitely good news, but as with all these things, would it be enforced would be the question. The big problem and the big loophole in all of this was that although this ban was for exports from Indonesia, it was still legal for Malaysia to import the logs. Can I welcome everybody to this signing ceremony? La Grande-Bretagne et la Malaisie signent le protocole d'accord qu'ils ont négocié pendant plus de 2 ans. La raison d'être du protocole d'accord est de cesser ou abréger toute implication de la Grande-Bretagne avec la destruction des forêts survivantes d'Indonésie. The MOU was a great idea. And what it was the UK saying, look, Indonesia, you don't have to do this on your own. You know, the UK was part of the problem as well. And that MOU basically provided a way forward to look at this issue from both ends. Cependant, le protocole d'accord comprend aussi des aspects commerciaux. And this puts the European Union's nose out of joint. Trade was a European Union issue and responsibility, not a member state responsibility at that time. However, it obliged them to engage and to look at what they would do to control the illegal timber coming into their bigger area from tropical forests across the world, including Indonesia. Embarrassé par des enquêtes vidéo plus poussées de l'EIA, Telapak et d'autres, le gouvernement fédéral malaisien promulgue l'interdiction de l'importation des rondins de bois depuis l'Indonésie. Dan ini sebetulnya merupakan cikal bakal atau salah satu contoh di mana negara konsumen dan negara produsen bekerja bersama gitu loh, mempunyai legislasi yang saling melengkapi untuk mengatasi illegal logging dan perdagangan kayu ilegal antar negara atau cross border. Depuis leurs contacts dans les ONG à travers le pays, Telapak apprend que les mafias du bois visent désormais les provinces de Papouasie, dans l'île de la Nouvelle-Guinée. Indonesia's Papuan forests were an obvious place for the timber mafia to go to next, because here you had huge stands of ancient forests, you had valuable hardwoods available, very little control, and the area for them just must have felt like an open book to make money. The city of Sorong, on the northwest tip of Papua, is a hotspot for the illegal logging business. Its hotels and seedy bars are where deals are struck between the timber mafia and foreign timber buyers, mostly from Malaysia, China, and India. There is corruption in the local forestry office. Here, officials willingly and illegally redraw the boundaries of protected areas to suit the needs of timber companies, allowing access to valuable timber. The prime target for the loggers is the merbau tree, a threatened species with the last commercial stands found on the island of Papua. Merbau is used for flooring and furniture. Large amounts are being illegally shipped out from Sorong, despite Indonesia's log export ban. This shipping website shows consignments of merbau logs awaiting collection for delivery to China and India. We were in Sorong, and one night a couple of guys came to see us from the Kaoem tribe, which was an indigenous tribe living in the forest. And they told us what had happened to their forest. An amazing story about how their area had been invaded by loggers, and it was being controlled by a military police officer who had kind of threatened them, walked around with a pistol, and basically told them that, you know, this wood's going to be mine, there's nothing you can do about that. EIA and Telapak travelled south of Sorong city, a day's journey by speedboat and on foot, to the home of the Kaoem tribe, to witness the impact of logging on traditional communities.
In 3 locations in the Kunasaimos tribal lands, illegal merbau logging is taking place against the wishes of the community. Damage to the forest from logging roads is clear to see. EIA and Telapak observed large merbau logs awaiting collection, clearly illegal, since no official permit has been granted to log in this area. Dan untuk lingkungan ini, perasaan untuk melihat lingkungan itu sebagai bagian yang harus dihancurkan memang tidak. Itu termasuk rumah tangga yang besar. Hubungan sebagai kearifan masyarakat adat dengan alam itu sangat menjadi kebanggaan masyarakat. Dan tatanan kehidupan masyarakat adat di sini melihat bahwa kekayaan alam yang ada itu menjadi aset utama. Sehingga di dalam pengolahannya itu sangat sederhana. The outsider responsible for the illegal logging of this tribal land is a military police officer called Casper. What's happening is corruption is moving in, the military are involved, the police are involved, and what's needed is that the governor of Papua actually investigates what's happening with this corruption, with the military, with the police. Staying with the Kaoem tribe that we stayed with in the village was an extraordinary feeling. There was no electricity, there was nothing there that we would be used to. But it didn't take long to really feel the wonderful sense of how that community lived as such a close-knit, caring, loving community. It rubbed off very heavily on us. Grâce en partie au travail de l'EIA, de Telapak et d'autres, les gouvernements occidentaux et les consommateurs commencent à exprimer leurs craintes à propos de la légalité des bois tropicaux disponibles. L'industrie officielle de bois indonésienne décide de rejoindre l'initiative de Telapak de définir la légalité en matière de bois de construction. Lalu kalau kita tanya, apa sih illegal logging? Nah, disitulah orang debat tentang pendefinisian itu. Dan itu lama. Definisi itu lama di dalamnya di SK Menteri, SK Dirjen tentang istilah illegal logging. Lama sekali itu. Pada tahun 2003, diskusi-diskusi seperti ini semakin banyak terjadi karena semua pihak merasa bahwa langkah awal untuk bisa menanggulangi permasalahan illegal logging adalah kejelasan terlebih dahulu, gitu loh. Mana yang kayu legal, mana yang ilegal, sehingga penegakan hukum bisa berlangsung efektif dan juga para pelaku usaha punya panduan yang jelas bagaimana melakukan usahanya. Alors que les discussions sont bien engagées, les différentes parties concernées réalisent à quel point leurs intérêts divergent. Perdebatannya itu sangat hangat dan bahkan kalau mau bisa dibilang panas gitu ya. Itu betul-betul head to head terutama antara private sector gitu, industri dan pihak masyarakat sipil. Lors d'une tentative supplémentaire pour stopper le flux de son bois de ramin vers la Malaisie, le gouvernement indonésien soumet une requête à CITES, à la veille de sa réunion annuelle, pour que le ramin soit passé de l'annexe 3 à l'annexe 2. En soutien, l'EIA et Telapak rédigent en vitesse et publient The Ramen Racket. So we set out to create a really compelling document which would help make the argument. So we pulled together all the information on ramen dating back to the late 90s in Tanjung Puting and the trade in Malaysia, all the things that we gathered over those years. CITES déplace le bois de ramin à l'annexe 2. Le ramin est ainsi déclaré menacé et l'annexe régule le trafic légal des espèces. Le gouvernement malaisien réplique en déclarant ce changement non nécessaire. Depuis des contacts de confiance en Papouasie de l'Ouest, les ONG apprennent la hausse significative du trafic illégal d'arbres de merbeau découpés, puis acheminés vers la Chine. Quelques jours plus tard, l'équipe retourne à Sorong,
avec l'intention de tracer l'export illégal de bois. EIA and Telapak's report reveals how shadowy international networks are conspiring to steal huge amounts of valuable merbau logs from Indonesia and smuggling the contraband to China using false Malaysian documents, often with the complicity of the Indonesian authorities. With huge cargo ships arriving daily, it is a trade of breathtaking scale and destructiveness. Merbau logs are the most common timber found at the port. This luxurious, dark hardwood is used in the manufacture of flooring. In the last 5 years, hundreds of factories have sprung up in Nanshun, churning out thousands of kilometres of merbau wood flooring. There are over 200 sawmills in the town processing merbau logs, the vast majority of which have been stolen from Papua. The Shanghai-based firm Sihi Wood revealed to EIA and Telapak undercover investigators that they regularly export merbau flooring to the UK, Canada and the USA. For merbau, I think every month we export about 20,000, 25,000, I think. 25,000 square meters. The massive illegal trade in merbau between Indonesia and China is threatening the last pristine forest in the Asia-Pacific region. While a chain of brokers and middlemen are earning vast profits, the communities of Papua are being robbed to feed China's rapacious timber industry. Lembaga Investigasi Lingkungan atau EIA. The Last Frontier fait les unes des journaux à travers le monde et domine l'agenda des médias en Indonésie pendant quelques jours. Dari Lembaga Investigasi Lingkungan yang berbasis di London, EIA dan Telapak di Indonesia. Dari laporan mereka, La colère publique se répand au sujet des forêts du pays en train de se faire détruire illégalement par les mafias du bois local, qui vendent le bois à la Chine à des prix très bas. Le président réclame une copie du rapport et de l'enquête vidéo. Puis, il demande une réunion de cabinet d'urgence. Enfin, il s'adresse au pays. Kejahatan illegal logging juga sangat meresahkan. Instruksi saya singkat dan jelas. Selamatkan hutan kita, hukum para penebang dan pencuri kayu secara liar itu. Depuis la capitale, Jakarta, le président déploie une force militaire de 1500 hommes vers Sorong. La force militaire confisque d'énormes stocks de merbau illégalement découpés et fait cesser tous les exports imminents vers la Chine, où le manque d'approvisionnement fait doubler les prix. Kaspar, l'officier de police militaire corrompu, responsable du trafic dans les terres du peuple Knasaimos, disparaît. So from a campaigning point of view, the impact of the Last Frontier report was better than we could have ever anticipated. We expected something, but we didn't expect something so dramatic and so quick, which basically marked a turning point in Indonesia's struggle against illegal logging. It finally reached the right level, and we sensed for the first time there was genuine commitment to actually do something on this issue. And so it was, it was a great moment in the campaign, really. Abasourdi par le volume et la variété des bois de toute la région d'Asie du Sud-Est que son équipe a observé en Chine, l'EIA décide de lancer une autre campagne afin de faire des recherches sur l'abattage illégal en Asie du Sud-Est et le transport de ce bois dans toute la région. Alors que la demande en bois dur tropical continue à exploser, les Occidentaux se posent la question de la légalité du bois arrivant à ces ports et comment l'évaluer. L'Union européenne adopte l'application des réglementations forestières, gouvernance et échanges commerciaux, aussi appelé FLEGT. Le FLEGT est basé sur les principes de la déclaration de Bali. La réglementation crée les accords de partenariat volontaire, APV, des arrangements bilatéraux entre pays individuels traitant du bois précieux. Le but des APV de l'Union européenne est de s'assurer que le bois et ses produits qui sont exportés à l'UE
proviennent uniquement de sources légales. Les APV ont aussi pour objet l'amélioration de la gouvernance forestière et l'application de la loi. As far as we were concerned, we could see that this was a really positive thing. It was something where you had the private sector, the government, civil society coming together to come with some solutions to reform, to build. Juste avant les négociations APV entre l'Union européenne et l'Indonésie, l'EIA et Telapak sont invités à Bruxelles pour encadrer un groupe de députés européens et des autorités de l'UE. Fred Sagisolo les accompagne. Il fait partie du peuple Knasaimos de Papouasie-Occidentale. L'ambassadeur de l'Indonésie à l'Union européenne se joint aux participants. Di sana hutan yang sangat terbatas. Hutan yang menjadi kebanggaan masyarakat adat. Ternyata atas penekanan. Bekerja sama dengan pemerintah Indonesia dalam menanggulangi perdagangan kayu ilegal. Terima kasih. You could have heard a pin drop when he spoke. And you could see the responsibility, you could see the sheer responsibility and weight on his shoulders for his forest and his community when he was speaking directly to the audience. And he absolutely landed in terms of being able to bring home the reality of the situation and what needed to be done. Far better that than me speaking on their behalf or another report landing on their desk. Retour en Indonésie. Les ONG retournent en Papouasie-Occidentale pour donner suite à The Final Frontier. 2 years on, none of the major criminals behind the pillage of Papua have been convicted. Most of those arrested have been freed by the courts. One of those arrested was an influential police officer called Martin Renner. He was caught red-handed with over $100,000 in his bank account from companies involved in illegal logging. Incredibly, the court let him walk free. Hasil akhirnya ini sangat mengecewakan. Yang ini sebetulnya menandakan bahwa memang untuk penegakan hukum dan proses judicial di Indonesia itu masih sangat lemah. Although the situation in Indonesia had improved after the Last Frontier report, it was in some ways a challenging and quite frustrating time as well, because the people we were exposing, the main timber barons and their accomplices, they weren't facing any legal action. They were able to act with impunity. L'information fournie par des contacts à Sumatra pousse l'EIA et Telapak à mener une nouvelle enquête. In Riau province, investigators found smuggling to be rife, especially in the Kaoem River area. Whilst there, they were shown an unusual smuggling technique. Plantation. Coconut plantation. Why did I have so much coconut? Why did I have so much coconut? Karena supaya ditutup lah. Oh, supaya ketutup. Illegal logging in Kaoem also involves a corrupt police officer called Asma. Selain dari model polisi saya juga orang bisnis. Selain daripada polisi saya juga orang bisnis gitu ya. Jadi nanti kalau memang dia mau seperti tadi saya oke lah, saya ngambil seperti kayu merah ya, peranti merah gitu ya. Jadi saya ambil peranti merah yang khusus untuk boleh bisa gitu. Most of the timber, stolen from Riau, makes the short journey across the Malacca Straits to Malaysia, where the company, Lee Beng Co, is one of the main dealers in stolen wood. 印尼来是非法的啫喎，印尼偷来是非法的，我人是偷仔買喎。印尼政府袂使出口呢啲物件。So this was a really difficult time. Every time we thought we'd got somewhere, we would find that there was even more going on, and it just got bigger and bigger.
And it was really overwhelming, you know. But then we suddenly pulled ourselves together because it's like you're not just looking at logs coming from a park and going from A to B. These were syndicates. These were whole syndicates of criminals who were involved on a long chain, if you like, of illegal custody of timber. It was crossing borders. It was looking at different politics. It was dealing with completely different levels of enforcement even. And the corruption was just rife throughout. Pour les prochaines négociations APV avec l'Union européenne, le gouvernement indonésien rassemble une équipe qui inclut également des universitaires, le monde des affaires et la société civile. Telapak est invité à en faire partie. Ini merupakan keberhasilan dari advokasi seluruh pihak termasuk masyarakat sipil gitu ya. Karena artinya suara semua pemangku kepentingan ada atau terwakili. Dan artinya juga karena kita ada di dalam ruang negosiasi itu kita bisa memonitor pelaksanaan negosiasi dan memastikan bahwa tidak ada penyimpangan-penyimpangan. Après 10 ans à mener des campagnes, le bureau de l'EIA à Washington DC est invité à faire valoir ses arguments directement au gouvernement pour amender les lois américaines de l'importation afin d'inclure la protection des espèces végétales. I now recognize Mr. Von Bismarck. Thank you, Madam Chairwoman Bordella, for the opportunity to testify before this subcommittee. Despite the law that makes sawn timber exported from Indonesia expressly illegal, U.S. trade data shows that over 1,500 shipments declared on customs forms as Indonesian sawn timber worth some 30 million entered U.S. ports between November 2004 and November 2006. That's more than 2 shipments a day. Un an après, le gouvernement américain amende the Lacey Act existant afin d'inclure les espèces végétales. L'acte avait été auparavant voté en 1900 pour empêcher que l'on importe vers l'Union fédérale des espèces sauvages. So the US Lacey Act prohibits the trade in plants and plant products that have been illegally sourced from a foreign country. It also requires companies that are importing goods to declare the country of origin and the species name of any plants in their products. And finally, it also establishes a penalties regime, which includes forfeiture of goods and vessels, and fines, and potentially jail time as well. De retour en Indonésie, le gouvernement annonce un plan pour quasi tripler l'industrie nationale de l'huile de palme, passant de 7 millions d'hectares à 20 millions d'hectares. Les seules régions de l'Indonésie assez grandes pour accueillir l'énorme expansion sont les provinces de Papouasie qui débordent de forêts. Le gouvernement déclare que 5 millions d'hectares en Papouasie seront rasés et transformés en plantations d'huile de palme. Ini sangat mengkhawatirkan, meskipun sebetulnya tidak mengejutkan. Dan pemerintah tentu saja ingin memanfaatkan perkembangan ini untuk meningkatkan pendapatan negara. Cuma ini juga artinya ancaman yang sangat besar terhadap keberadaan hutan Indonesia, terutama di Papua. Dan juga ancaman terhadap masyarakat adat dan masyarakat lokal yang hidupnya bergantung pada hutan. À partir de ce moment, l'EIA et Telapak se focalisent sur 2 objectifs en Indonésie. Ils poursuivent à la fois leur travail contre la coupe illégale d'espèces précieuses, ainsi qu'une nouvelle campagne contre la destruction de la forêt pour y mettre des plantations d'huile de palme. Les ONG décident d'envoyer une équipe en Papouasie occidentale pour voir ce qu'il s'y passe. Dengan tingkat kesuburan tanah yang begitu baik di Papua, kami yakin dalam beberapa tahun mendatang, Papua akan menjadi salah satu pusat pengembangan sawit terbesar dan terbaik di dunia. Kedatangan perusahaan Raja Wali ini itu bukan permintaan dari masyarakat.
Tapi itu permintaan atau keinginan besar dari pemerintahan provinsi dan kabupaten. Nah, kami sudah menolak 3 kali. Ternyata keempat ini karena didesak terus oleh pemerintah kabupaten dan itu disetujui oleh Pak Menteri Kehutanan, maka itu sudah punya SK. Jadi saya pikir itu kami masyarakat seluruhnya walaupun bagaimana tapi itulah karena sudah punya SK kami sifat menerima saja. So land rights in Indonesia are very often contentious. There are indigenous customary land rights, which are long-standing rights of local indigenous people. And then there are the rights that the state establishes for itself through the law. And there is always a contention and confusion in navigating those two systems of rights. Depuis la décentralisation du pays, en 2000, les gouvernements régionaux sont plus ou moins responsables de la surveillance des forêts et des permis qu'elles délivrent. Dengan tanpa governance yang baik, maka izin-izin yang diberikan oleh bupati itu dan tanpa kontrol ya, lalu konversi hutan besar-besaran dari hutan bagus dan proses tata ruang menjadi hutan konversi, kegiatan olahraganya merebak. Palm oil plantation licenses are normally issued by local governments after a company has approached them seeking land and seeking to invest. Very often there is little consultation with local people. The decision has been made at that provincial or regional level. And local people can be unaware or often do not consent to these things, but the plantation will proceed regardless and the permits will be issued. Cependant, si une partie de la forêt visée est déjà officiellement désignée comme forêt d'État, le permis de la raser et la convertir en plantation d'huile de palme doit être approuvé par le gouvernement central, à Jakarta, plus précisément par le ministère de la Forêt. It's the one point where they could intervene and prevent it happening, but that rarely happens. And normally permits are issued and the land is cleared and the forest is destroyed. Perusahaan ini dia janji bilang ibu, nanti ke depan itu ibu bisa lebih kaya lagi daripada sekarang. Sekarang ini ibu masih miskin. Nanti ke depan nanti ibu bisa kaya lebih. Nanti ibu mau minta apa? Minta mobil. Nanti perusahaan bisa kasih. Nanti ibu punya rumah tuh bisa mewah. Nanti tidak seperti macam begini lagi. Terpaksa suami saya ikut tanda tangan dalam surat perusahaan itu, tanda tangan untuk serahkan kelapa sawit. Saya punya nyong yang kecil juga, dia juga ikut tanda tangan dari perusahaan. Dia ikut tanda tangan, dia umur sejak 4 tahun. Dulu tuh di sini tuh masih hutang semua. Sini masih hutang. Tapi sekarang ini tidak hutang lagi. Sekarang kami lihat saja lah, dorang tanam kelapa sawit saja. Hutang tidak ada. Sampai saya biasa kasih tahu untuk kami punya keluarga yang lain-lain. Saya bilang, jangan kalau perusahaan kelapa sawit ini masuk di areal kamu jangan ambil, jangan terima. Après 6 ans de discussions pour définir la légalité du bois, un accord est finalement trouvé entre la société civile indonésienne, l'industrie du bois et le gouvernement. Karena prosesnya berlangsung bertahun-tahun dan cukup intensif waktu itu, pada akhirnya seluruh stakeholder bisa memahami posisi masing-masing pihak dan dapat bernegosiasi dan melakukan kesepakatan-kesepakatan. Le gouvernement indonésien
vote comme loi le système de vérification de la légalité du bois, bientôt appelé SVLK. SVLK ini sendiri sebetulnya merupakan salah satu terobosan karena di sistem verifikasi atau sistem yang mandatori ini untuk pertama kalinya peranan masyarakat sipil diakui secara formal sebagai pemantau dari sistem ini. Ini merupakan salah satu keberhasilan dari advokasi masyarakat sipil Indonesia sehingga proses check and balances di dalam sistem ini bisa dijaga. Un outil récent du gouvernement, l'acte d'information publique, devient à la fois le noyau et le mécanisme de transparence au sein du SVLK. Dan para pemantau di Indonesia menggunakan Undang-Undang KIP dan prinsip transparansi di dalam SVLK dan juga VPA ini untuk melakukan pemantauan terhadap pelaksanaan SVLK yang hasilnya digunakan juga untuk melakukan keluhan atau pengaduan baik kepada lembaga sertifikasi maupun kepada pemerintah sendiri. Hasilnya bisa dilihat bahwa ada beberapa sertifikat yang dibekukan, sertifikat yang dicabut, atau bahkan beberapa operasi penegakan hukum yang di-trigger atau dipicu oleh laporan pemantau yang menggunakan informasi berdasarkan Undang-Undang KIP dan peraturan SVLK terkait dengan keterbukaan informasi publik ini. L'accord de partenariat volontaire entre l'Union européenne et l'Indonésie est finalement négocié et prêt à être promulgué comme loi. Cela signifie que l'Indonésie va être éligible pour utiliser le système de licence FLECT de l'Union européenne quand celui-ci sera en ligne. Di dalam FLECT VPA, negara produsen memastikan bahwa ia hanya mengirim kayu-kayu legal ke pasar Uni Eropa. You know, people say VPAs take way too long. When you actually look at what is being achieved here, you're looking at reforming entire systems, building new institutions. You're actually giving time for people to put their ideas and suggestions forward. You're talking about having meetings with governments and civil society, trade. You're talking about bringing people together so that they can come up with these solutions and own it. And so, yeah, it will take a long time, but it's an extremely positive process. Afin de traiter tout le monde de façon équitable, le gouvernement indonésien et la société civile demandent à l'Union européenne d'introduire sa propre législation, interdisant l'import de bois illégalement coupé ou de ses produits, et ce, depuis n'importe où dans le monde. De retour en Indonésie, le président annonce un moratoire temporaire sur la coupe de la forêt vierge et le défrichement des tourbières. Le moratoire couvre une surface de 64 millions d'hectares. Instruksi Presiden mengenai moratorium pemberian izin di kawasan hutan primer dan lahan gambut ini merupakan satu langkah yang patut diapresiasi. Meskipun sebetulnya akan lebih baik lagi jika perlindungan ini diberikan kepada seluruh hutan alam. Avec les interdictions à l'export, les moratoires, les accords internationaux, l'application renforcée de la loi et la définition de la légalité maintenant en place, le montant du bois illégalement coupé et exporté d'Indonésie a radicalement chuté. Cependant, les menaces qui pèsent sur les forêts du pays continuent d'augmenter. À la demande du gouvernement indonésien et de la société civile, Bruxelles introduit le règlement européen dans le domaine du bois, aussi appelé en anglais EUTR. Il interdit le recel de bois illégal ou des produits dérivés provenant de partout dans le monde importés vers l'Union européenne. Bien que différents,
L'IUTR et le système de permis VPA et FLECT de l'Union européenne fonctionneront en parallèle. Under the European Union timber regulation, importers must demonstrate the ownership of the timber from the point it was cut down to the point it arrives in Europe. They must show that it was harvested legally, and they must show that specific laws were upheld in the transport of the timber to Europe. Depuis sa sortie de l'Union européenne, le gouvernement britannique continue à appliquer la réglementation, la renommant UKTR. Terbitnya EU Timber Regulation itu bisa dikatakan sebuah kemenangan bagi semua pihak yang memang menginginkan negara konsumen mengambil tanggung jawabnya dalam isu perdagangan ilegal kayu dan produk kayu. Karena membatasi hak masyarakat hukum adat untuk memanfaatkan hasil kekayaan alam yang berada di wilayah adatnya. Dans un dossier porté par the Indigenous Peoples Alliance, la Cour constitutionnelle indonésienne renverse la loi de 1967 de Suharto. Celle-ci transférait le contrôle des terres agraires du pays à l'État. La décision ouvre une voie légale pour que les peuples indigènes réclament leurs terres coutumières ou ancestrales. Ini sebetulnya keputusan yang sangat luar biasa karena artinya negara mengakui hutan adat di dalam wilayah adat. Sayangnya, menyusul putusan MK 35 ini, langkah yang diambil pemerintah untuk mengakui hutan adat ternyata membuat pelaksanaannya sangat sulit. Le régime de Suharto, qui dura 30 ans, avait refusé aux peuples indigènes la reconnaissance de leurs droits coutumiers et ancestraux. Toutes les ressources naturelles étaient contrôlées par l'État. Jadi terlihat seperti ada keengganan dari pemerintah untuk mengakui keberadaan masyarakat adat, termasuk mengakui teritori atau wilayah masyarakat adat dan hutan adatnya. Cependant, malgré les obstacles que le gouvernement leur met sur la route, beaucoup de peuples indigènes à travers le pays commencent à réclamer leurs terres ancestrales. À travers l'Indonésie, plusieurs compagnies utilisent le zèle du gouvernement pour développer le secteur de l'huile de palme, comme un signal pour se comporter en toute impunité. Banyaknya penebangan atau penebangan ilegal atau adanya illegal logging dilakukan oleh perkebunan kelapa sawit. Dari awal tidak ada perkebunan kelapa sawit yang benar di Kalimantan Tengah masuk. Mereka membuka lahan, ada yang berkedok izin yang cuma sekian, tapi besarannya 2 kali lipat dari izin tersebut. Dan juga mereka menebang hutan-hutan di dalam konsesi itu, baik pun konflik teritorial, konflik dengan masyarakat. Perusahaan-perusahaan kelapa sawit yang bisa membuka dan menebangi hutan dalam jumlah yang luas bahkan sebelum izinnya beroperasi atau yang izinnya keluar dari proses-proses yang korup, ini tentu saja kemudian menghasilkan kayu-kayu yang tidak sah juga atau ilegal. Dan ini menjadi modus baru sebetulnya dalam pembalakan liar, yaitu dengan menggunakan izin kelapa sawit untuk membuka hutan.
Dan sepanjang proses pemberian izin yang syarat korupsi itu tidak diperbaiki atau tidak diatasi, masalah ini akan selalu ada. Et concernant l'huile de palme produite sur les plantations à travers l'Indonésie, comment les consommateurs peuvent-ils s'informer si l'huile de palme contenue dans les produits alimentaires qu'ils achètent a été produite de façon éthique et durable? Comme l'Indonésie et d'autres pays producteurs d'huile de palme n'ont pas de législation efficace qui règle ces problèmes, l'industrie a mis en place un système volontaire de règles et de certification. This is the story of a con involving a natural product that we all use every day, sometimes without being aware of it. It's also the story of a watchdog with no bite and something known as greenwashing. When an organisation says it's doing something green and that's got good environmental credentials, but it's not, that's greenwashing. The product is palm oil, a vegetable oil that can be found in almost 50% of everything we buy, from ice cream to lipstick. And it's a business worth more than $70 billion a year. And it's the body that labels palm oil as sustainable that's doing the greenwashing. It now has more than 4,500 members in over 90 countries. The RSPO introduced a set of guiding principles and a certification process to guarantee the supply of sustainable palm oil. However, the Environmental Investigation Agency partnered with the Malaysian NGO Grassroots and produced a damning report, Who Watches the Watchman? Among other things, we discovered widespread flaws in the certification. Auditors were supplying fraudulent assessments to cover up violations in the RSPO standards, and there were failures in identifying indigenous land right claims. There were serious labour abuses on plantations, including the illegal employment of children. There were flagrant conflicts of interest and corruption. And certifications awarded to companies with weak understanding of the standards they were supposed to uphold. Attaqué par le rapport, le RSPO crée l'Assurance Task Force afin de répondre à cette liste accablante. Après un changement de direction, Telapak change de cap. Afin de préserver les objectifs, les valeurs et les idéaux de l'organisation originelle, la plupart des fondateurs et des membres nationaux démissionnent et créent une nouvelle ONG, qu'ils appellent Kaoem Telapak. Le Japon crée le Clean Wood Act, qui spécifie que tout bois et tout produit du bois entrant dans le pays doit avoir été récolté légalement. 15 ans après la conférence de Bali, 6 ans après que le système de vérification légale du bois soit devenu une loi, et 2 ans après que l'Union européenne et l'Indonésie ont signé l'accord de partenariat volontaire, le programme pour l'application des réglementations forestières, la gouvernance et les échanges commerciaux de l'Union européenne, aussi appelé FLEGT, est enfin en ligne. FLEGT licensed products from Indonesia are free to sail straight into Europe's ports and then travel around the rest of the Union, while similar products from neighbouring countries are delayed as they need to prove due diligence and can be refused entry. Yang menurut kami kalau ini menunjukkan juga bahwa dengan adanya political will dari pemerintah, partisipasi penuh dari para pihak dan proses yang transparan dan akuntabel, reformasi di sektor kehutanan bisa dicapai. The licensing was really important for quite a lot of things, but firstly, after all the hard work and slog that it had taken all this time, Indonesia had stayed with that commitment and landed, and there they were with the license. Secondly, they were the first country in the world, actually, but more importantly in the region, to have got a FLEGT license. This really helped drive the other countries who were looking at VPAs in moving forward in what they wanted. But thirdly, and more importantly, I suppose, to Indonesia, it meant that the value of their furniture and wood products into the EU market
grew. La Corée du Sud revoit sa législation sur l'usage équitable du bois, afin d'empêcher que le bois non vérifié n'entre dans le pays. Le président indonésien introduit un moratoire de 3 ans pour les permis de nouvelles plantations d'huile de palme. 1 an après, le président rend permanent le moratoire sur l'abattage de la forêt vierge et le défrichement des tourbières. Keputusan Presiden untuk memberlakukan moratorium pemberian izin di hutan primer dan lahan gambut menjadi permanen itu sangat kami apresiasi. Meskipun idealnya perlindungan ini dikeluarkan dalam bentuk produk hukum atau kebijakan, bukan sekedar instruksi Presiden. Et comment les choses ont-elles changé dans le domaine de l'huile de palme? Est-ce que les consommateurs peuvent désormais acheter des produits indonésiens certifiés RSPO en toute confiance sur leur caractère équitable? Four years on, we're producing a new report, which has found that hardly anything has changed, and some violations have got worse. Some of the biggest companies in the world, like Unilever, Procter & Gamble, and Johnson & Johnson, are all members of the RSPO. They should be really worried about this because this is undermining the whole credibility of the RSPO system, and these companies, a lot of them are buying the RSPO certified palm oil at a cost to themselves, and if the RSPO is not upholding any of its own rules and this palm oil isn't what it says it is on the tin, then that's a major problem for the industry. And what about us? Consumers should be worried because they're buying this certified palm oil on the understanding that it does not cause harm to the environment, that it's not destroying wildlife or forests, and it's not exploiting local people, when in fact the RSPO is not keeping to those rules and it is doing those things. Jadi saya rasa balik lagi kembali jika kita ingin memastikan bahwa pengelolaan atau memastikan industri sawit yang berkelanjutan itu kembali harus berawal dari pembenahan tata kelola di sektor ini, dan ini harus berlaku mandatori bagi seluruh pelaku usaha perkebunan dan juga industrinya. La Chine, premier importateur mondial de bois, amende sa loi forestière afin d'interdire la transformation ou le transport de bois illégalement acheté. En 2019, des produits du bois d'Indonésie, estampillés FLECT et d'une valeur de plus d'1 milliard d'euros, sont importés sans heurts vers l'Union européenne. Ini sebetulnya merupakan prestasi besar bagi Indonesia. Artinya, karena dulunya Indonesia dikenal sebagai negara dengan tingkat illegal logging tertinggi, kami di Kaoem Telapak merasa bangga bahwa kami merupakan bagian dari proses ini. Les dernières statistiques du gouvernement indonésien révèlent que la déforestation annuelle est descendue à son plus bas niveau depuis 1990. Depuis 2019, 150 000 hectares de forêts ont été détruites, contre un pic de 1,1 million d'hectares en 2014. Le gouvernement soutient que cette énorme baisse est due au succès combiné de ces politiques contre la déforestation. Les ONG ajoutent que les prix de l'huile de palme en chute et la crise globale du Covid ont également contribué à ces chiffres très bas. Dengan perbaikan tata kelola di sektor kehutanan, hutan Indonesia bisa terlindungi dan livelihood atau penghidupan masyarakat yang bekerja di sektor kehutanan dan industri kayu itu bisa meningkat. À travers l'Indonésie, les peuples indigènes luttent pour leur survie et dans certains cas, réclament le respect de leurs coutumes traditionnelles, dont l'environnement et les terres sont un élément central de leur mode de vie.
Sebenarnya hutan adat bagi masyarakat adat Français ini adalah hubungan yang sangat arif, sehingga merupakan bagian yang tidak terpisahkan dari kehidupan masyarakat adat itu sendiri. Jadi ini kayak besinya. Nama saya Frederick Sagisolo. Tugas saya, jabatan saya Ketua Dewan Adat Français. Sisa-sisa yang kami pertahankan sehingga menghentikan illegal logging itu, dan ini yang kami tahan. Orang bagaimanapun tidak bisa olah kayu yang seperti ini, karena inilah orang lakukan upacara adat untuk meminta berkat itu pasti melalui pohon ini. Terus pohon ini juga dia sebagai tempat rumah untuk burung-burung itu sendiri, kus-kus apa semua ada di situ. Tinggalnya di pohon ini. Tanah ini adalah mama, dia memberi kami makan. Memberi dari makanan itu, dari sagu, dari buah-buahan ini. Tetapi juga di dalamnya ada binatang-binatang yang memang kami konsumsi, butuhkan, datang dari tanah itu sendiri. Ini namanya WIMN. WIMN. Fungsinya? WIMN ini fungsinya adalah untuk orang minum airnya. Makanya alam ini kami bilang dia menyimpan kita. Dia juga alam ini adalah rumah sakit juga. Apotek ya? Ini apoteknya. Apotek, dapur, iya. Supermarket. Apa lagi? Dia tempat bermain. Tempat bermain, dia mendidik juga. Tempat mencari makanan. Mencari makan. Berburu. Jadi semuanya di situ. Memang waktu itu satu hal yang dibuat oleh teman-teman dari EIA Telapak itu, kami merasa merupakan pihak yang datang menyelamatkan kami sebenarnya. Dia menjadi penyelamat untuk kadang, karena kami juga tidak tahu atas cara ini, dan ini menjadi cerita sampai sekarang. Untuk illegal logging yang luar biasa menghancurkan hutan, dia begitu hilang, dan sampai sekarang kami merasa memang lega. Dan itulah proses perjuangan kami sampai ke sana. Padahal sebetulnya pengakuan masyarakat adat termasuk wilayahnya dan hutan adatnya merupakan salah satu langkah kunci untuk bisa memastikan perlindungan terhadap hutan sendiri. À travers l'Indonésie, l'amélioration est réelle, mais les mauvaises pratiques avérées dans le secteur de l'huile de palme se poursuivent. Aneh, Ja. Kenapa Pak yang dipaksa-paksa kayak gini, Pak? Apa masalahnya? Ayo ikut semua, ayo. Nggak bisa. Bukan penjahat, Pak. Saya berani pastikan ini memang cara perusahaan untuk membungkam kami. Membungkam kami sehingga kami jangan melakukan perlawanan. Artinya harus turuti kehendak mereka.
Karena sebelumnya ada 4 orang teman saya yang sudah duluan ditangkap. Di kampung ini mana orang-orang yang tidak pro, mereka upayakan untuk dikriminalisasi untuk membungkam perjuangan kami mempertahankan hutan adat ini. Hutan kami ini hilang karena perkebunan sawit ini. Nah, jadi dengan adanya pembukaan perkebunan dengan skala besar ini, dia menghilangkan semuanya, baik tumbuhannya, hewannya, apapun yang kami perlukan di tanah ini ya semuanya hilang. Dan sementara itu yang kami perlukan bukan cuma untuk kehidupan ekonomi, juga untuk kehidupan spiritual dan sebagainya. Dari keseluruhan wilayah adat kita ini 16.300 hektar itu yang sudah tergarap perkiraan sekitar 2.000 hektar. Secara ekonomi yang kita rasakan, kita hilang usaha masyarakat yang dulunya misalnya berburu, mencari bahan-bahan di hutan, mencari makanan, mencari ikan, ini sudah mulai terasa. Itu yang sayang sekali dan sedihnya justru akhir-akhir ini justru semakin banyak aktivis lingkungan atau aktivis hak masyarakat yang memperoleh intimidasi, ancaman, bahkan kekerasan, mengalami kekerasan baik secara fisik maupun secara hukum maupun secara media. Plus de 20 ans après la chute de Suharto et l'abattage illégal généralisé dans les années qui ont suivi, l'État a fait beaucoup pour faciliter la récupération des parcs et forêts du pays. Mais il reste tellement de choses à faire. Perkenalkan, nama saya Henry. Saya dari Kumai. Saya dulu itu nebang, habis ditebang itu kami bawa truk dan kami tarik pakai truk tadi. Yang jadi incaran itu ada beberapa jenis kayu seperti bengkirai, ramin, dan itu sangat mahal. Awalnya sih belum ada gendala-gendala yang seperti apa itu belum ada. Jadi kami terus terlena untuk penebangan pohon, apa itu mengakibatkan kerusakan hutan. Kami tidak berpikir seperti itu karena hanya itu yang bisa kami kerjakan. Dan lama-kelamaan itu pun ada kendala juga. Nah, seperti ada tim kan. Dan pada tahun 2012 ada tawaran dari Pak Basuki, mantan manajer kami di EPNPF. Dia ngajak gabung di EPNPF. Kerjaannya menanam, melestarikan alam. Jadi pelan-pelan saya belajar dan saya akhirnya menyadari betapa besarnya kesalahan saya selama saya menjadi perusak hutan. Dan saya pun bertekad akan menebus dan membayar kesalahan saya untuk menanam pohon kembali dan menghijaukan hutan yang sudah kami rusak. Dan kami akan menanam pohon kembali dan juga termasuk pohon-pohon buah-buahan yang bermanfaat untuk makan orang hutan. Target penanaman kami tahun ini itu 1,5 juta pohon dan melanjut akan ke tahun 2025 itu 11,5 juta pohon yang akan kami tanam. Kalau pekerjaan saya yang dulu, kita bekerja tidak pernah tenang karena pekerjaan kita selalu dihantui.
pekerjaan mengembalikan hutan tuh saya terasa tenang. Ya itu harus dikelola dengan cara-cara kelestarian yang diakui oleh para pihak yang memang secara umum ya itu diakui oleh para pihak, bukan oleh pemerintah semata atau pengusaha. Jadi kalau semua sudah mengakui, maka kita percaya masyarakat adat pun, pemerintah, pengusaha bisa melakukannya dengan lestari. Itu harus dibuat dan sudah ada sebetulnya. Unis ensemble vers un but commun, celui de sauver les forêts. Unis par les gains cumulatifs de leurs victoires chèrement acquises, à travers les bonnes comme les mauvaises années. Unis par le sacrifice, les succès et le poids de l'entreprise. L'EIA et Kaoem Telapak se battent encore pour sauver ce qui reste des forêts d'Indonésie. We stood shoulder to shoulder. Everything we did was together. Our reports were joint branded, our press releases were joint branded. We consulted each other on every step of the way. It was a true partnership and one I'll remember forever. I've always been very inspired by the courage of individuals within Telapak to really take huge risks that you and I would not need to take in the West, to push on agendas that have not been welcomed by local or national governments in Indonesia. And that's been a huge inspiration for myself and many of the people at EIA. Salah satu hal yang paling saya banggakan dari bekerja dengan Telapak sebetulnya sebagai anggota Telapak dan kini anggota Kaoem Telapak, bahwa kami sebagai organisasi yang kecil bisa memberikan impact yang cukup besar. Yes, EIA and Telapak's campaign has saved forests. We've seen tangible results where forests are now still standing, where there wasn't any chance before. Two small organizations have changed things far beyond a normal reach. Forests are the last line of defense. Once they go, what you'll find is that companies, individuals, criminals, unscrupulous people are going to get in there, they're going to dig, they're going to mine, they're going to extract, they're going to create conflict, they're going to displace people off their lands. And that's why it's so important that we protect forests. Topik tertentu, subjek tertentu, sasaran tertentu gitu. Jadi beberapa kita menang ya, berhasil kita menangkan. Tapi memang kalau dilihat secara keseluruhan, kayaknya kita belum menang perang itu. The work that EIA and Telapak started in Indonesia had a ripple effect across the world. It really placed not just illegal logging, but the wide-scale destruction of tropical forests. It put that in the global spotlight. The people who work in EIA and in Telapak put their lives at risk to do very, very important work. And they're hugely professional in the work that they do, and they take those risks knowingly. Hutan-hutan kita lah sebetulnya yang paling bagus. Bukannya di negeri kita, di negeri mereka juga sama. Memelihara, kemudian mengelola dengan lestari, menanam, merehabilitasi, cara-cara bagus. Itu sebenarnya satu usaha besar penyelamatan bumi. La production globale de marchandises très mal régulées, telles que l'huile de palme, le soja ou le bœuf, est l'un des carburants majeurs de la déforestation de notre planète. 1,6 milliard de personnes, soit environ 20% de la population mondiale, sont dépendants de la forêt pour leur mode de vie. Les forêts survivantes de la planète couvrent environ 30% de la masse terrestre et hébergent 80% des espèces animales et végétales. Avec les températures et la pression qui augmentent, les gouvernements à travers le monde
rédige de nouvelles lois visant à réduire la déforestation dans la chaîne de production et de livraison des produits. Les forêts survivantes sont la dernière protection de la planète contre sa plus grande menace, le changement climatique qui s'accélère. Chaque jour, lorsque les membres de l'EIA, de Kaoem Telapak ou beaucoup d'autres à travers le monde partent au travail, sur le terrain comme dans les grands centres du pouvoir, ils sont déterminés à développer de nouvelles solutions, à ralentir la déforestation et à faire tout ce qu'ils peuvent pour sauver ce qui reste des forêts. Notre survie et la survie de la planète dépendent de cela.